Kasihanin saya. Udah 3 hari belum makan. Ada ini nih, buat bapak aja. Terima kasih. Lu baik banget, Tong. Gue doain lu biar pergi haji. Amin. Biar Pak Ustadz pergi haji, Entong harus ingat ajarannya Pak Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim. Izin angka 10 hingga 9. Tong ada di mana nih? Kagak ngaji. Pak Ustadz kan pergi haji. Emangnya lu kagak tahu? Pak Ustadz pergi haji? Iya, yang lain pada nganterin Pak Ustadz kok. Ya, Entong kan baru 2 hari belajar ngaji. Tapi kenapa Pak Ustadz pergi ya? Udah dulu ya, Tong. Ayo pergi dulu. Ya udah deh. Dung indung Siti Aisyah mandi di kali rambutnya base. Tidak sembahyang, tidak puase. Di dalam kubur mendapat siksa. Wah, serem banget dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu Tong. Lu pasti mau bantuin Pak Salim deh, ya kan? Iya Pak Salim. Cuma Pak Salim harus jawab pertanyaan Tong dulu. Lu emang anak yang pinter ya. Emangnya lu mau nanya apa ya? Hah? Mekah itu di mana Pak Salim? Waduh, Mekah ya jauh Tong. Lu kalau mau ke sono, lu mesti naik pesawat dulu. Emangnya lu ngapain sih pakai nanyain Mekah segala? Lu mau naik haji, hah? Kagak sih. Yang pengen pergi haji kan Pak Ustadz Somad. Entong cuma nganterin. Tapi kalau jalan kaki bisa kagak? Bisa, Tong. Lu mendingan menuju arah kiblat aja. Dong, belah sono, nong. Belah sono, ya. Nah, Pak Salim kan udah jawab. Sekarang giliran Entong bantuin Pak Salim, ya. Pak Salim mau ngambil kain pel yang baru dulu buat Entong. Sabar, Tong, ya. Berarti kalau Entong jalan terus, Entong bisa sampai dong ke Mekah. Yaudah. Bismillahirrahmanirrahim. Biji angka 10, tinggal 9. Entong ada di mana? Bang, bang, bang. Di sini mau kemana, Bang? Mau ke Kalideres. Kalideres? Kalideres itu di mana, Bang? Lo mau kemana sih? Entong, pengen nganterin Ustadz Somad, gurunya Entong. Dia pengen pergi haji. Jangan nyopet. Bak aja begini, Entong berani. Siapa yang mau nyopet lo? Gue cuma minta ongkos. Mana ongkos lo? Ya, Entong kagak punya duit. Entong numpang aja deh. Lu kira mobil gua apa moyang lu? Mana ongkos lu? Aduh. Katanya lu jagoan, jatuh dikit aja lu nangis. Turun, turun, turun. Entong gimana nih? Ya Allah, Entong naik apa nih? Bismillahirrahmanirrahim. Biji angka 10, tinggal 9. Hah? Lu siapa, Tong? Lu kok ada di mobil gua sih? Emang abang kenal sama Entong? Emangnya Entong ngetop ya? Semua bocah gua panggil Entong. Hah? Lu bocah apa tuyul sih? Entong pengen nganterin Ustadz Somad, gurunya Entong. Dia pengen pergi haji. Ya salam, gua mimpi apa semalam? Gila. Tuyul, tuyul, cepet turun, turun, hah? Turun, cepat. Kagak mau, Entong mau nganterin Ustadz Somad, gurunya Entong. Dia mau pergi aja. Turun cepet. Gua ajar juga loh, hah? Kagak mau. Kecil-kecil belagu lo. Lu nantangin gue. Pukul, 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 pukul. Ayo, ayo pukul lagi. Ayo, pukul. Mana makan kepala? Biarin. Ayo pukul. Ayo terus. Ayo terus lawan. Mana? Ayo. Bikin angka 10 tinggal 9. Hah? Ah. Bener-bener tuyul. Aneh ya? Kok Entong ada di sini? Ustadz udah berangkat dari tadi. Nah, lo baru datang lo. Males lo. Emang ah? Pak Ustadz yang naik kapal terbang. Yuk, cabut. Ayo, ayo. Ayo! Brengsek! Mau lari kemana kalian? Kenapa tuh, Mamat? Aneh. Kasihanin saya. Udah 3 hari belum makan. Buat ini nih, buat bapak aja. Terima kasih. Lu baik banget, Tong. Gue doain lu biar pergi haji. Amin. Biar Pak Ustadz pergi haji, Entong harus ingat ajarannya Pak Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim. Biji nangka 10, tinggal 9. Entong ada di mana nih? Entong? Pak Ustadz. Lo kok bisa ada di sini? Nggak tahu, Pak Ustadz. Entong sendiri aja bingung. Gimana caranya Entong ada di sini? Entong cuma baca amalan dari Pak Ustadz. Amalan? Rasa-rasanya gue nggak pernah ngajarin amalan apa-apa sama lo. Jangan kena amalan. Ngaji aja belum sempat lo gue ajarin. Masa Pak Ustadz kagak inget sih? Inilah Pak Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim. Biji nangka 10, tinggal 9. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kok biji nangka 10 tinggal 9? Biji nangka 10 tinggal 9. Udah gitu dong Pak Ustadz. Masya Allah. Tong, sinilah Tong. Lo emang anak baik, Tong. Ini cuma gara-gara lo samina watona sama gue. Lo bisa sampai ke sini. Ya udah lo jangan pergi jauh-jauh ya. Lo temenin gue di sini. Kita ngejalanin haji sama-sama, ya? Iya. Ayo Pak Ustadz. Iya. Assalamualaikum. Pak Salim ngeliat Sintong kagak? Soalnya dia dari kemarin kagak pulang ke rumah. Ih, ditanyain malah ngedip-ngedip kayak gitu. Udah kayak gegantengan aja loh. Ya, Pok. Ini mah udah takdir dari lahir. Apa? Sintong kagak pulang 2 hari. Lah, kan kemarin baru aja dari sini. Apa dia nyusulin Ustadz Somad ya? Ke Mekah? Ke Mekah? Ngaco nih Pak Salim. Dia mau naik apaan ke sono? Ya jalan kaki, Pok. Jalan kaki? Lebih ngacok lagi nih. Aduh, Pak Salim, Aye ini nanyanya serius. Kok Pak Salim malahan? Aye malah 2 rius, Pok. Apa sih yang nggak buat Empok? Iya nggak? Dia malah ngedip-ngedip terus. Pak Salim, gue nih biasanya kalau kagak suka sama orang, gue suka ngentut. Nah, sekarang gue lagi nahan ngentut nih. Waduh, jangan di sini. Waduh, baunya aja udah enak. Gimana orangnya nih? Males ngomong sama Pak Salim, percuma, kagak nyambung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi nanya. Waduh, tuh orang buang angin mulu. Tapi nggak apa-apa, untungnya cakep. Permisi, Bang. Oh iya, Pok. Ada apa? Apa Abang les Entong? Ah, kebetulan, Pok. Ini anak si Entong udah 2 hari di sini. Main PS kagak bayar-bayar, Pok. Hayo udah 2 hari nyariin dia. Dia malah main PS, Masya Allah. Tolong panggilin dia deh. Oh, iya deh, Pok. Adi kipe tuh anak. Gua udah nyariin. Kejang juga nih. Pok, ini anaknya si Entong, Pok. Hah? Ini mah bukan anak gue. Anak gue kagak tompel begini. Ini mah anak genderuwo. Hah? Mak gue juga nggak kenal lu. Mak gue mukanya kayak genderuwo. Udah 2 hari di sini. Main PS kagak bayar-bayar. Susah. Pergi. Ah, dasar. Maaf, Pok. Ye? Apa Mpok lihat anak ayah, Sintong? Kebenaran. Dia ada di dalam. Tunggu bentar ya, ayah panggilin ya. Iya. Alhamdulillah. Akhirnya ketemu juga tuh anak. Nih, anak lu Sintong nih. Tahu nggak? Udah 1 minggu Sintong makan di sini gratis. Gue bisa bangkrut, tahu? Tuh. Ini mah bukan anak gue. Anak gue kagak gendut kayak gini. Ini mah anak Jin Tomang kali. Ih. Anak Jin Tomang? Yaudah sana pergi deh. Dasar. Ayah mau lapor, Pak. Anak ayah hilang. Udah 1 minggu kagak pulang. Ibu sudah berusaha untuk mencarinya? Udah, tapi kagak ketemu-temu. Ibu bawa foto dia? Kagak. Kalau begitu, Ibu pulang dulu ngambil foto dia, supaya kami bisa mengenalin anak Ibu untuk mencari nanti. Ya, di rumah juga kagak ada fotonya. Anak saya kagak pernah foto. Kalau pakai foto bapaknya boleh? Emang foto bapaknya mirip dengan anak Ibu? Kalau nggak ada fotonya, bagaimana kami mencarinya, Bu? Ya, kok Bapak nanya sama saya sih? Gimana? Itu kan bukan urusan saya, Pak. Percuma dong saya datang ke sini kalau Bapak nanya sama saya. Ya,